Pada suatu waktu, ada dua remaja SMP yang saling menyukai satu sama lain. Mereka berdua berkomitmen untuk mendaftar ke sekolah yang sama, yakni SMKN 1 Hujan Badai. Mereka adalah Langit dan Senja. Langit adalah orang yang ramah, misterius, dan tegas. Sedangkan Senja adalah wanita yang galak, kepo, cerdas, heboh sendiri. Singkat cerita, keduanya telah diterima di SMKN 1 Hujan Badai. Sejak hari pertama masa pengenalan lingkungan sekolah, mereka selalu berdua. Kisah kasih di sekolah. Ketika hari terakhir setelah melihat demo eskul, Langit memutuskan untuk bergabung suatu organisasi. Dan organisasi yang akan ia masuki adalah organisasi Rohis. Ia bergabung dengan organisasi Rohis karena Rohis adalah satu-satunya organisasi keagamaan di sekolah. Kamu benar mau masuk Rohis? Iya, pengen belajar aja di Rohis. Kenapa harus di Rohis? Kayaknya seru gitu. Terus kegiatannya juga positif. Yuk kamu juga ikutan. Enggak lah, akunya pengen fokus belajar dulu. Kok perasaanku nggak enak ya? Aku takut Langit bakalan berubah karena ikut Rohis. Beberapa bulan kemudian, Senja mencoba untuk menghubungi Langit karena akhir-akhir ini Langit mulai tak ada kabar. Langit kenapa ya? Kok sekarang dia jarang ngasih kabar sih? Apa mungkin dia sibuk? Masa iya? Kan sekarang dia nggak ada kumpulan. Coba deh aku telepon. Langit kemana sih? Di SMS gak dibalas, di telepon juga gak dijawab. Maunya apa sih? Seminggu kemudian, Senja merasa Langit telah berubah. Tak seperti dulu yang peduli, suka kasih kabar, dan gak pernah telat buat ngingetin Senja makan. Hingga akhirnya Senja memutuskan untuk bertemu Langit untuk membicarakan hubungan mereka. Pada hari Rabu sepulang sekolah, Senja bergegas ke musola untuk mencari Langit. Semenjak bergabung dengan Rohis, Langit jadi suka berada di musola. Langit, kamu lagi sibuk gak? Enggak kok. Kita harus bicara. Aku tunggu di Taman Gentong ya. Langit pun ke Taman Gentong bersama teman baiknya. Assalamualaikum Senja. Waalaikumsalam. Ada apa? Kok bawa temen? Iya, gak enak aja kalau berdua. Kan nanti yang ketiganya setan. Loh, saya dong. Bukan kamu kok. Udah ngobrolnya. Hehe, maaf. Emang ada apa? Aku mau ngomong sesuatu tentang hubungan kita. Hah? Hubungan? Hubungan apa? Kebetulan nih, aku juga mau ngomong tentang itu. Oke, gitu ya. Tadi ngajak, sekarang disuruh pergi. So kamu dulu. Jadi sport. Sebenarnya kamu itu masih suka gak sih sama aku? Sebenarnya masih mau ngelanjutin hubungan kita gak sih? Kamu tahu gak? Akhir-akhir ini kamu selalu cuek sama aku dan gak ada waktu lagi buat aku. Udah, boleh gantian. Jadi gini, sebenarnya aku juga masih suka sama kamu. Tapi sukanya aku sama kamu itu salah. Dulu emang aku belum tahu, tapi sekarang aku udah tahu. Seharusnya sejak awal kita enggak memulai hubungan ini. Ini salah aku juga yang udah beri harapan ke kamu. Terus jadinya? Jadinya kita sudahi saja hubungan ini. Aku gak mau terus-menerus ngajak kamu berdosa. Jika kita saling suka, cukup diam dan doakan saja. Maksud kamu apa sih? Kamu selesain hubungan ini? Kita udah bangun hubungan ini selama 2 tahun loh. Masa tiba-tiba kamu hancurin? Apa semua ini karena Rohis? Setelah pertemuan tadi dengan Langit, Senja pun mengadukan hubungannya kepada teman-temannya. Hei, kalian tahu nggak sih? 1, 2, 3 mana pasukan Selanda boy.
Hei, kalian denger gak sih? Saya tuh lagi galau tahu. Ini lagi joget-joget. Apaan sih? Kamu kenapa sih? Kalian tuh teman saya bukan sih? Saya itu habis putus tahu. Senja pun pergi dan memukul kepala temannya. Tuh bocah ngapa ya? Aduh, untung helmnya udah SNI. Senja masih belum terima atas keputusan yang dibuat langit secara sepihak. Dan ia masih penasaran dengan langit. Kenapa dia bisa setega itu dengannya? Dan akhirnya Senja memutuskan untuk masuk Rohis dengan tujuan untuk mengetahui kenapa langit berubah. Senja pun bertanya-tanya tentang Rohis kepada temannya. Hai teman-temanku yang kucintai dan aku sayangi. Gue punya pengumuman penting loh untuk kalian semua. Apa aja? Besok libur. Yeay, lo mau traktir kita makan ya? Pasti lo udah baikan sama langit. Yeay, lo libur mulu. Ini lagi makan mulu. Gue itu mau masuk Rohis. Kagak yakin gue. Pokoknya gue gak setuju. Nanti lo berubah lagi. Nanti kamu pakai kerudungnya menutup dada kayak emak-emak. Emang mamamu kerudungnya menutup dada? Iya nggak ya? Menutup dada nggak ya? Nanti gue tanya sama gue dulu deh. Nanti kalau kamu masuk Rohis, kamu jadi soalim dan gak asik lagi. Terus gak bisa main TikTok bareng lagi. Senja pun beranjak dalam kebimbangannya karena teman-temannya yang tidak mendukungnya. Tapi karena Senja adalah tipe orang yang kekeh dan kepo, ia tetap ingin masuk Rohis dengan tujuan untuk mencari tahu perubahan langit terhadap dirinya. Maka dia pun memberanikan diri untuk bertanya kepada temannya yang berada di Rohis, yang bernama Dita. Hei Dita. Pakai salam dong cantik. Iya. Assalamualaikum Dita. Waalaikumsalam Senja. Ngomong-ngomong, ada apa nih Senja? Hehehe. Enggak kok. Cuman pengen tanya-tanya aja tentang Rohis. Boleh kan? Boleh atuh, silahkan. Oke deh. Jadi gini. Saya mau tanya dong. Tapi kamu jangan marah ya. Kenapa sih anak Rohis itu kerudungnya pada menutup dada? Emang harus begitu ya? Enggak juga kok, karena ketika kami masuk Rohis, kami tersadar untuk menutup aurat lebih sempurna lagi dari yang biasanya. Makanya saya dan teman-teman di Rohis memilih untuk memakai jilbab yang seperti ini. Lebih terjaga juga. Kalau jilbab seperti ini, laki-laki mana yang mau liatin? Oh iya juga ya. Ternyata apa yang dibilang teman-teman itu nggak benar. Kalau mau tanya tentang Rohis, nanti Sabtu datang ke musola. Saya tunggu ya. Wah seru kayaknya. Iya Senja. Makasih banyak ya Dita. Iya, sama-sama. Setelah mengetahui tentang Rohis, Senja menjadi lebih yakin untuk masuk Rohis. Tapi tujuannya masih tercampur dengan tujuan pribadinya, yaitu mengetahui kenapa langit berubah drastis 180 derajat. Pada hari Sabtu, yang dimana Rohis berkumpul seperti biasanya, Senja pun datang. Ia duduk di depan musola sendiri. Lalu datang kakak kelas Rohis dan bertanya kepada Senja yang sedang kebingungan. Assalamualaikum. Kamu kenapa? Kok nggak gabung? Waalaikumsalam. Aku baru masuk Rohis, tapi aku nggak tahu nih mau kumpul di mana. Oh gitu. Ayo biar aku jelasin. Jadi di Rohis itu ada yang namanya minbat atau minat dan bakat yang terdiri dari hadroh, qori, pidato. Oh banyak ya programnya. Pantesan langit sibuk banget. Hei, jangan ngelamun. Iya, di Rohis ini emang banyak banget program positifnya. Ayo aku tunjukin setiap perkumpulannya. Ini perkumpulan hadroh. Jadi di sini mereka belajar bagaimana cara memainkan alat-alat hadroh yang seperti rebana, marawis, gendang, dan lain sebagainya. Oh gitu. Selain ini masih ada perkumpulan lainnya. Iya, masih banyak kok perkumpulan yang lainnya.
Seperti yang kamu lihat, ini pidato, ini kori, dan ini hadroh. Oh, makasih ya udah dijelasin semuanya. Iya, sama-sama. Kok pada bubar sih? Emang mau ada apa? Oh, ini kita akan kumpul semua di musola untuk muhadoroh. Jadi nanti ada yang dijadwalkan untuk ceramah. Ayo kita dengerin. Anak Rohis pun berkumpul di musola. Senja dan kakak kelas Rohis pun ikut di perkumpulan tersebut. Dan saat itu, tepat jadwal muhadorohnya adalah langit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Teman-temanku sekalian, dalam Islam cinta diberi hukum yang haram. Bagaimana maksudnya? Tentu cinta haram yang kami maksud adalah cinta yang mendekatkan diri antara dua manusia ke dalam perzinahan. Misalnya pacaran. Cinta duniawi merupakan cinta yang berkaitan dengan hal-hal duniawi, yang merupakan cinta bersenda gurau saja. Tetapi cinta ilahi merupakan cinta yang berkaitan sebagai cinta langit. Sebab kita mencintai dengan tataran yang lebih tinggi, yang berfungsi untuk ibadah. Ketika hatimu terlalu berharap kepada seseorang, maka Allah timpakan pedihnya sebuah pengharapan, supaya kamu mengetahui betapa Allah sangat mencemburui hati yang berharap selain Dia. Maka Allah menghalangimu dari hal tersebut agar kamu kembali berharap kepadanya, dan jangan cintai orang yang tidak mencintai Allah. Kalau Allah saja ditinggalkan, apalagi kamu. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan dalam muhadharah ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah mendengar muhadharah dari langit, Senja menjadi sadar bahwa pacaran itu tidak baik dan memutuskan untuk ikut Rohis dengan niat yang ikhlas dan tulus dari hati nuraninya. Hei kawan, pasti kau dan aku sama, sama-sama punya takut, takut untuk mencoba dan gagal. Tapi hei kawan, pasti kau dan aku sama, sama-sama punya mimpi, mimpi untuk